kaksi. Minuus. Viides ylös. Kolme. Aika hästi. Noin. Suru, isä. Suru. Kaks. No niin. Työtä. Kaks. Väga hea. Kolm. Tule. Suru. Viimane ka väga kerge. Ops. Lõpuni. Väga hea. Joo, poisita. Väga ilus. Viies ka. Jõuad ise. Une, oi. Minkä pisse. Oit töötab nüüd. Hästi. Kaks, väga ilus, sügavus on väga hea. Jõuad viis. Jõuad, üks veel. Tee ära, üks. Suru! Lõpuni!